Fire123 here, giving you some Sword Art Online Fatal Bullet. Now, some happened not that long ago on one of my streams, and I couldn't figure out why, but I did some research, and apparently I won't be able to stream BioShock, the collection of BioShock games, because they don't allow that yet. However, I am able to stream Sword Art Online Fatal Bullet. However, I am going to have to adjust the audio tracks and stuff like that. I know this is kind of a bummer on some cases, but it's the way it has to be, I guess. So don't panic. I'm just trying to do something new for a little while. But we're going to go ahead and jump into this. We're going to start a new game. First we're going to go down to the options. We're going to well, not completely. I do like the fact that I love the music, which is actually pretty cool. Oh, perfect. I have two areas. I think I tried playing this game earlier and I lost a save. You know what? Screw it. We're gonna go this one. We're gonna go tall. There we go, for that one. There's usually a style that I go for. Where's that hairstyle? That's the one. There we go. I kind of like that. There we go. That's easier for me. Honestly, that's a little bit too far-fetched for makeup.
なのおかげ。ありがとう。うわー！やられちゃった。行くわよ。なんとか勝てた。いざ参る。 That one. Just title this as there. Let's see. There are many reasons why I like this game. One of them is the fact that it kind of reminds me of the Dark Souls games. I will show you here in a bit what I mean by that. And it's actually pretty awesome. Except for these parts.お待たせ。イベント大会の参加登録が混んでて参っちゃった。ちゃんとログインできたみたいね。待った？幼なじみとはいえアバターだから外見違うのによくわかったわね。ここでの名前はクレハよ。よろしくね。もちろん私もすぐに分かったわよ。あんたの雰囲気昔と全く変わらないんだもの。どんな雰囲気かって？人付き合いがめんどくさいとか言っている割にはお人よしな感じかな。突然呼び出したのに初めての VRMMO に来てくれるレベルの。だからありがとね。さあ、そういえば GGO どころか VRMMO は初めてなんでしょ？私がいろいろと教えてあげるね。さすがね。ゲーマーのあんたなら初めてでもいい線いくかもよ。ま、私の方がスキルは断然上だけど頑張って私のためにお宝ゲットしてね。期待し。 GGO newbie. That's our first quest. It's actually gonna be easy to do. Oh god, so many things I want to say about this game. うわ、いつきさんだ。あの人も大会に参加するのかな。そんな不思議そうな顔しないでよ。あそこにいる人。Okay, so this is actually pretty funny. It gives us these two options, and I always do this one because it gives me a kick every time I play as the female character. ファンの子も結構いるみたいだけど。あの人は GGO トッププレイヤーの一人、いつきさん。彼が率いるスコードロンアルファルドは強くて有名よ。スコードロンっていわゆるギルドみたいなものね。いや、君たちも大会に参加するの？はい。クレハ君だよね。
噂は聞いているよ。Okay, why am I not this? Okay. あちこちのスコードローンを渡り歩いているんだろ。クレバーな戦況分析が頼りになるって評判いいよね。ありがとうございます。そこ私の幼馴染なんです。ゲームはめちゃくちゃうまいけど GGO にログインしたのは今日が初めてだから。初日から大会に参加するなんて Okay. 冒険好きだね。そういう So の I am 嫌いじゃ actually ない hearing な。 the audio pretty good. はじめまして。僕は樹。銃の戦いはレベルやステータスだけが強さではない。面白い戦いを期待しているよ。いつきさんはすごいけど私だってもう少しでトップ入りの腕前なんだからそう簡単に負けないわ。準備はいい？ OK ならそこの転送ゲートに入って大会の会場となるダンジョンに転送されるわ。Alright, so it does give you some helpful little hints and stuff like that, so it's actually pretty useful. This is gonna tell me how to play, basically. This is our little heads up. As you can see, we have 2 weapons. 一応戦闘の基本を教えておくわね。大丈夫。あんただったらすぐになれるわよ。Obviously we know how to move, we know how to jump around, we know how to dash, and a quick せっ step. かくだしダッシュやジャンプも試してみて。リアルよりずっと体が軽くってびっくりするから。That's to move the camera. あ、そうそう、ね、視線に違和感がないか that I need to 周囲 change を with 見 the 渡してみて。 options. もし違和感があったらオプションで設定を変更ね。ここで待ってるからゆっくり調整してていいわよ。いい感じね。よっ、使うわよ。 Okay, so this is how we swap weapons. 基 This, 本中の基本。じゃあなんかうまいうまい。ちょうどいいところにエネミーがいるわね。とりあえず実践ね。倒してみて。倒したぞ。やるじゃない。勝利。このボックスは Obviously バ we レットボ know ックス。 about ここ chests. で弾薬を補給できるから覚えておいてね。いい感じね。Okay, obviously we picked up. Okay. So this is basically what I mean by it's kind of like the Soulsborne type games. Reason being is because in Dark Souls and Bloodborne, you need certain requirements to equip certain gear, and this basically shows you your list, kind of like Dark Souls does. What's actually noticeable is DEX, INT, VIT, STR. Those are all from Dark Souls as well, which I'm kind of impressed that they actually
kind of did something there to connect. And okay, so shoot, this is basically our equipment status. You can see our gear weight, our HP, our XP. This is our skills that we'll get later on. These are the weapon skills as well. These are our gadgets, our proficiencies. Apparently, a lot of my stunts have transferred over from some games, I guess, from when I played this. These are all the skills that we can get. As you can see, I have 30 SP to start out with. Okay, so I do have that one then. That's just to buy some skills. We don't have any gadgets. This is our equipment screen. We'll be getting some costumes, we'll be getting some weapons and some accessories. These are all of our items that we start out with. So okay, so like in SAO, they do have bullet line, which is actually pretty cool. That's gonna be a chest with a piece of equipment in it. There we go, equipment. Obviously that's all we get for right now. You can actually take off the assist mode as well, but I found it easier to have the assist mode on in this game because it like legitimately helps you. Oh, I almost forgot that. You can't really level up right off the bat in this game because it doesn't let you. Yeah, teleporters, interruptions, and other devices like that open up doors or activate new teleporter pads. GGO の基本的な戦闘は大体分かったでしょ。さあ、これからはあちこち探索。あれ、君たちは？隙を見て逃げるわよ。樹さんの仲間なら相当手だれのはず。こちらが振りすぎるわ。もしかして逃げる相談をしてる？正しい判断だとは思うけど、背中向けたら撃っちゃうよ。クレハ君はともかく、ニュービーの君は一発で死ぬんじゃないかな。
正解と言いたいところだけど、結果が決まっている勝負ほどつまらないものはない。君たちも警戒が足りないよ。どうせなら待ち伏せの一つでも仕掛けてくれればよかったのに。実に退屈極まりない。だから見逃すとでも言うんですか？まさか。ここは GGO で今は戦いの時だよ。そうだもん、僕に殺されるのとあっちのエネミーに殺されるの、この奥に少しめんどくさそうなエネミーが配置されている。もしかしたらトラップが仕掛けられているかもしれない。だけどあれを倒さないと先に進めなさそうなんだ。君たちもちろん倒してくれたらお礼に見逃してあげるよ。どうする？悔しいけど今の私たちじゃ五木さんには勝てないわ。いいね、冷静な判断だ。分かったわ。五木さん、私たちはエネミーと戦います。エネミーを倒した後は。分かってる。僕は嘘はつくけど約束は破らない主義なんだ。君たちに銃を向けはしない。よーし、使うわよ。And I wanted to get the chest. Alright, we're gonna pick up this chest. We acquired handgun energy packs, EP energy packs, remember that. Times 150. That wasn't much of a fight, now was it?なんとか勝てたわね。五木さん、これで文句はないでしょ？ああ、約束は守るよ。この先、道が2つに分かれているから、まず五木さんたちが先に進んでください。私たちは別の道を選びますから。実は僕、くじ運が全くなくてね。この前も無冠の女王にレアアイテムを持っていかれたばかりなんだ。だから君たちが先に選ぶといい。大丈夫、後ろから撃ったりしないから。わかりました。あんたが好きな方を選んでいいわ。Okay, so it doesn't really matter which road we pick because it leads us to the same freaking place no matter what. So we could either go left or right, doesn't really matter, so let's just go ahead and go this way. Alright, perfect. さっきはなんとかうまくいってよかったわ。五木さんは人気者だけど、やっぱり GGO のプレイヤーね。みんな戦闘となると容赦ないから気をつけないと。今回の目的はレアアイテム狙いなんだから、強敵との戦いはなるべく避けるわよ。ほら見て。大体こういう装置を操作すると何かしら先に進めたりするのよ。こんな風に。You should not press any buttons if you don't know what works and what doesn't. 落ち着いて、ワープゲートよ。すぐに追いかけるから動かないで。
here's the kicker. It's not one rare item, it's two rare items. Yep, let's go for the same stuff. Let's go for this one, hairstyle. That one will work. Perfect. That was weird. I don't know what happened there, but I'm sorry, guys. Turned out better than I expected. We all know who those two are, because it wouldn't be SAO without those two.
と待ちなさい。あなたこそ銃を下ろして。いつの間に背後を。話を聞いてくれ。俺たちはもう戦うつもりはない。残念だけど間に合わなかったからな。間に合わなかった？何を言っているの？すでにそこのアバシスはマスターと認めたようだし。この子がレアアイテムなあ、正確にはこの前の大型アップデートで実装されたプレイヤーサポート AI アバシスだよ。レアすぎて情報がほとんど出てなくってさ。なあ、この大会がゲットできるチャンスだと思ったんだけどな。残念だったね、キリト君。またコツコツと高難易度エネミーを倒してドロップを狙おうよ。キリト？1ヶ月で GGO トップランカーにのし上がったという貢献使いのあのキリトさん？キリトでいいよ。こっちはアスナ。別のゲームでは先行とかバーサクヒーラーとか。キリト君、もう余計なことまで言わないで。悪い悪い。仲間のアスナだ。名前はランキングで何度も見ているわ。こんな有名人まで狙っていたなんて。アバシス、私があなたのマスターよ。Ah, 私 wrong. はアファシステムタイプ X A29000。マスター登録はすでに完了しています。この人が私のマスターです。現在メインシステムを 50% まで起動中。やっぱりな。だから倒しても無駄だと思ったんだ。よくわかったね、キリト君。アファシスがマスターと呼んでいたからさ。それに、いや、なんでもない。ちょっと、なんで勝手にマスター登録しちゃったのよ。あんたのものは私のものでしょ。言い訳したって無駄なんだから。ああ、まあ。よし、あんたのものは私のものだから、あんたのアファシスも私のもの。そういうことにしてあげるわ。あんたにはさっき迷惑かけちゃったしね。クレハはマスターの上位者。認識しました。じゃあ俺たちはこれで。まだ時間は残っているし、せっかくだから優勝くらいはしとかないとな。商品も豪華らしいよ、キリト君。ユイちゃんが喜ぶものがあればいいんだけど。私、クレハって言います。私、絶対にトッププレイヤーになるんで、覚えていてください。それと、次会った時は遠慮なく撃ってください。ここは GGO なんですから。ナイスガッツ、クレハ。じゃあ、どこかのフィールドであったら、遠慮。それと、君、いい名前だな。一つ聞きたいんだけど、君はなんであの時アファシスをかばったんだい？なるほど、そうだよな。こういうものの理屈なんて後付けにしかならないかもな。うん、君とは気が合いそうだ。また後で会えるといいな。またね、アファシスちゃんもバイバイ。Okay, so here's what I gotta say. メインシステム起動。90、 Jesus, come on. 100。システムチェック。オールグリーン。起動完了しました。マスター、私の名前を決めてください。変更は可能ですが、変な名前をつけたら爆発します。
それは仕様です、マスター。タイプ X はそれぞれ個性がある優れたアンドロイドなのです。それより早く名前をつけてあげたら？これからずっと一緒に連れ歩くんだからね。登録完了。想定よりいいセンスで安心しました、マスター。いい名前じゃない。初めて名前をくれたマスターにはプレゼントをあげます。マスターに向いている武器は、これはアルティメットファイバーガン。長いので UFG と呼んでください。へえ、初めて見る銃ね。光線銃かな。もしかしてかなりレアな武器？倉庫に埋もれていました。経験値ゼロのマスターにはお似合いです。経験値という情報が不足しているため、マスターの将来は予測不可能です。だから未知の武器をあげることにしました。実験体ということではないですよ。それってまだ実装前の武器ってことじゃない？すごい！レア中のレアだよ。そうです。すごいのです。えへん。では。 Alright, so okay. I wanted to share this game out of the get-go with you guys for a while now, and it never even really crossed my mind because I was so hyped up and上が特等席なのです。わかった。じゃあ上から見てるから。一体どんな武器なのかしら。Alright, so yeah, we got that. UFG が刺さるところは発射前にレティック。ですね。I am a really huge Sword Art Online fan. UFG を当てると動く。成功なのです。 As I was trying to say before those people interrupted me, I am a really huge Sword Art Online fan. I've seen Sword Art Online and Sword Art Online 2. I'm still trying to work on Sword Art Online Alicization, and then there's another one that I have to watch, which is a movie. But I have seen GGO Alternative Gun Gale, or SAO Alternative Gun Gale Online. That one was actually a pretty good story as well. 空を飛んでいるエネミーに UFG を当てるとダウンさせた。さすがマスターなのです。ダウンさせた。成功なのです。これで UFG はバッチリですね、マスター。ちょっと、人がせっせと上り下りしてたっていうのにずいぶん楽しそうにひょいひょいと移動してくれるじゃないの。他の機能のことはどうであれ、マスターお疲れ様です。これ面白い武器ね。今度私にも貸したい。参加者は戦闘を停止してください。以降の戦闘結果はポイントに反映されません。キリトさんたちは何位だったんだろう。参加者なら順位がメニュー。すごい、キリトさんたちが優勝だ。でも今日の本当の勝者はきっとあんたね。一番のレアアイテムを見つけ、タイプ X 以上のレアアイテムはありませんよ、多分。なので大事にしてください。さあ、もうすぐ自動的に SBC グロッケンに転送されるわ。戻ったら打ち上げよ。Like I said, I am a really big fan of this game, and the TV show, and I guess movie, even though I have not seen all of Alicization and the movie yet. I'm hoping to, though.
because I heard it's actually pretty interesting, and plus I actually want to get the Alicization game sometime in the past, or no, not past, but future, and test it out. And this game is like, いや、クレハ君たちも生き残っていたん I'll だ。 finish my thought here later. あの後どうなったのか心配していたんだよ。僕の方はトラップだらけのルートでさ、仲間たちの HP を削られてしまって困ったよ。どういうことだい？あの分かれ道の先に何かあったのかな？私です。君はプレイヤーではない。まさかこれがアファシス？一部訂正を求めます。アファシスの中でもとてもレアなタイプ X です。まったく、なんで僕が落としたパンはいつもバターを塗った方が下になるんだろう。マスターはクレハ君？ちょっといろいろあって、私が来た時にはマスター登録されちゃってたんです。へえ、じゃあニュービーの君がマスターなのか。その幸運を。おかえり。ここで待っていれば来ると思ったんだ。よかったら一緒にお疲れ様パーティーをしないかなと思って。仲間たちとちょっとした打ち上げをするんだ。アバシスの話も聞きたいし、どうだろう。あれ、君はさっき戦った？どうも。貢献使いキリトと戦えて光栄だったよ。仲間はあっという間にやられたし、時間切れにならなければ僕も。君はキリト君の友人なのかい？なるほど。アファシスを手に入れトッププレイヤーに興味を持たれる。君は今日世界一幸運な人だと思うよ。よかったらいつきも来ないか？残念だけど遠慮するよ。今日は付き合ってくれた仲間におごる約束をしているんだ。君たちはどうかな？マスター、パーティーは初めての経験です。興味があります。行きます。もちろん参加するわね。Okay, so since I'm in this, when I first played this game, I like wanted to share it with you guys, and I got like so. What is the キリト、 description ア here? スナ、イベント大会優勝。 Okay, before we continue on, I'll just go ahead and share my thoughts. I was like so hyped, so full of energy that I could not put the controller down. I could not even record any videos whatsoever. I was just sucked into it. The combat style is okay. It's that of Sword Art Online. I guess you could call this like a gun version of like Dark Souls and Bloodborne, even though Bloodborne has guns in it as well, but they're used for like parrying or stunning or trying to tempt visceral attacks. In this game, there's none of that. There's no blocking, no stunning. Well, there is stunning. There's no blocking, there's no parrying. You just get in and go. It's that simple. And the fact that later on in the game, since I beat this, I'll give you guys a full disclosure and a spoiler. Yes, you can dual wield in this game. Yes, you can do multiple things, but you have to unlock 2 requirements for the dual wields.
and it does basically operate on the same principle of Dark Souls and well, mostly Dark Souls, because that game you have to dual wield in one hand, or you have to dual wield the same weapon in order to get even stacked feats. Well, let's just call them attributes available to use. Because in Dark Souls, two of the same weapon, your requirements have to be at least okay, so for example, let me say for Dark Souls 2, I used to use the Greatsword a lot, and it needed like a really huge stat requirement, and in order to dual wield it, you would need like at least double the stats for like one of those weapons. But for this game, you only need to increase double the stats, and you get to use the weapon year on the weapons you wield. You can two-hand wield weapons in this game, which are like sniper rifles, well, actually, the only two weapons in this game that you would need to use two hands on are like miniguns and rocket launchers and snipers. Those are basically all the only weapons that you need to use two hands for. For like LMGs, assault rifles, SMGs, and handguns, you can use one hand to wield one of the weapons, and you can pick up another same type of weapon in the other hand, and you can just go pop, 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 and it's all just pure fun. パパ、ママ、おめでとうございます。ありがとう。だけど今日のお祝いは俺とアスナのじゃないんだ。超レアなアファシスを手に入れた幸運なニュービーのお祝いさ。みんな俺の仲間だ。詳しくは今度紹介するよ。美人さんなんですね、アファシスって。こんなに近くで見たの初めてです。私はクレア、アファシスはこっち。私がアファシスです。皆さんと同じに見えるかもしれませんが、純然たるアンドロイドです。ごめんなさい。はじめまして皆さん。私はアファシステムタイプ X A29000。型番では呼びにくいでしょうし、私も舌を噛みそうです。どうぞ好きな名前で呼んでください。できるだけ短いのが好みです。マスターがくれた名前は特別なのです。だからマスター以外の方に使われるのはお断りします。うわー、羨ましい。羨ましすぎるぜあんた。俺も欲しい。俺だけの可愛い子ちゃんが。Oh my god. Fucking Klein. GGO に来ても変わらんな、クライは。そこでがっつくから嫁が来ないんだぞ。そうだね。ナンバーが00だから、レイちゃんはどう？わかりやすくていいんじゃない？レイちゃん、
よろしくね。レイちゃん、承知しました。私にぴったりだと思います。皆さんよろしくお願いします。サポートアンドロイドとして皆さんをお手伝いさせていただきます。パーティーにお誘いいただけたら皆さんを全力でサポートしますです。マスターがお留守の時でもどんどん誘ってください。へえ、マスターじゃなくてもパーティー加入でサポートが受けられるのか。ありがたい話だな。俺は俺専用の可愛い子ちゃんを手に入れたら独り占めするぜ。Klein, だから Jesus お Christ, 前はそこで dude. がっつくから縁が Klein. ねえんだって。それじゃあ改めて乾杯しましょう。アファシスゲットおめでとう。おめでとう。早速噂になっているぜ。ニュービーがアファシスを手に入れたってよ。GGO 最強のリアルラック持ちプレイヤー登場って話だ。情報屋のアルゴさんもニュービーのネタは買うって言ってたよ。みんな欲しがっているから今なら高い値段がつくって。 Okay, so disclosure, the story isn't about Kirito. It's about you, the player. It's actually a pretty cool game, honestly. Going through, I'll probably just stream this non-stop until I actually get the full ending, which is kind of confusing. Actually, you know what? No. I'll keep on playing this until I hit like the max level and the max stats, which, given this game, I do believe each stat can go up to like 300, I think. Which is actually doable, but it'll take a lot of time. I'll mostly be grinding it out and doing everything different. I'll select different things throughout the game. So it's not just the same old outcome or dialogue. へえ、それはいいことを聞いた。Which is actually going to be my plan. I mean, I'm going to stream this non-stop, but I'll have to take breaks in between and break them up into episodes or parts. キリト君、友達の情報を売ったらダメだからね。But yeah, you can have up to 4 players, which, like actual players, like people that are living in this world today. You can have like 4 of those, and with their Android units in this game, you can have up to basically like 8 players, even though those androids are just AI. ねえ、アスナの銃撃をかわしたって本当？初心者にできる芸当じゃないと思うんだけど。へえ、君って実はかなりの凄腕なんじゃない？得意な武器は何なの？フォトンソードは使える？ We will be getting to that point later on. I love the photon swords.
But what I love even more is the miniguns. その武器って見たことないんだけど、どこで手に入れたの？未実装の武器？アファシスってそんなプレゼント機能があるの？はい、タイプ X だけが有する1回だけの特別な機能です。他にもいろんな機能があります。多分 AI にしては随分アバウトな表現ですね。 We all know what Yui is. 確かにこれは俺も見たことがない。でもそんなことがありえるのか。デザインからすると光学武器、威力は、射程は。移動サポート機能。こりゃ GGO の戦術が変わる武器だぞ。あんた俺にこの武器を売らないか？エギル、初心者相手にぼったくったら許さないわよ。そもそも値段がつけられないくらいレアな武器をいくらで買う気よ。それはまあ友達価格ってやつで。いやすまん、商人の血が騒いじまってな。Man, what I wouldn't kill for an actual game like this. Like, I know there are a lot of games out there that do a pay-to-win type thing, but there needs to be like a bigger system for like okay, let's just basically say like a game that you play non-stop, and like 2 weeks later you get like a check for like an insane amount, like maybe $2,000. Which I know that would ruin the market. But it's just those little things that could actually help. I mean, given the situations, people are working hard. We're getting close to technology like what Sword Art Online has. But if it were to come true, that would be like one system that I would like to see exist. Like, you earn in-game currency and you're able to actually transfer it into actual money. But I would probably say you'd have to at least limit it to like $500 that you can take out of your in-game currency to the real world currency. But that's just me, honestly. まったく。でも本当にあなたはリアルラックが高いんだね。こればかりはどうにもならないしな。うん、ちょっぴり羨ましいです。よく聞くおまじないとかあるんですか？ Honestly, I can relate to our character because in my childhood I was actually very accident prone. Like, everywhere I'd go, I'd basically get hurt in one way, shape, or form, and I can't believe I'm alive after 24 years of experiencing as much stuff as I have gone through. Like, I don't know when it happened, but when I was like either 10 or 13, I lived in an apartment and the windows were like a steel frame that were like really heavy, and you can only there was like no bolt that you used to secure it, and we had to use like a one of those dual head wrenches that have like the different
increments and stuff like that on 2 different sides to secure the window for circulation of air in the summertime. And I remember one day I tried closing it, and the windows were heavy and I didn't have that much strength at the time. I almost lost at least a quarter of an inch of my left thumb. Or no, not my left thumb, my right thumb. If it wasn't for the bone or my fingernail, I would have completely lost that, and I would have been like really severely handicapped. I mean, the scar's still visible. I mean, that dent is still visible. I'm not gonna lie and forgive my language and forgive me for breaking my one rule of no using the B word, but it hurt like a bitch. But that wasn't even the worst injury that I've had that could have, like, that wasn't a life-threatening event in my life, because I had one that was like way worse, and this happened when I was even younger, way before my thumb accident happened, actually. I don't know if it was like a family event or something like that, but I do remember I was hit in the head with a hose. But that was like, I don't know, maybe 15 years ago, I think. I'm not sure. But I do remember what happened after that in my life. It was like some sort of family event, and me and other kids were running across picnic tables, hopping over the spacing, and we were stupid at that age, and we didn't care if we were being reckless or not. But I remember one day I tried jumping over it, and I don't know if I hit the edge or if I slipped. I think I slipped, and my head hit the, well, yeah, the left side of my head, right on my ear. Well, not on my ear, but like right next to it. It kind of skimmed my ear a bit, but I hit my head on the left side, which would have been the right side of the picnic table. I hit my head, and it hurt really bad, and I was like bleeding really, really bad. So I had to go to the hospital, and I had to get stitches. And they actually had to put me out for that because it hurt like hell. And it could have been a lot worse than that. I would probably never be alive. So I can actually relate to this character because somehow I survive and I cheat death, and I know my time's gonna come sometime in the future.
And it's like a scary experience to feel pain and knowing that you may either die alone or with family near you, wondering what's going to happen to them. And some people don't even believe in a god or something like that. They just think that we're going to return to the earth in total darkness. I'm not that simple-minded. I mean, yes, I am scared of death. I am scared of losing my life. I am scared of losing my friends and family. But it's something that I have to live with and have to experience later on. It's just sad for me to think that I've survived for all this time, and with all the dangers that could go on in my life, and me trying to take up a job in industry where something could go wrong and something may go wrong, could potentially end your life. 昔から運はいい方よね、あんた。ねえねえ、クレハはスコードロン入ってるの？私は基本ソロ。狩りのために加入することはあるけど、あんまり長いはしないかな。もしよかったらお友達になりませんか？ GGO は女性プレイヤーが賛成。私たちグロッケンにホームを借りていて、そこでよく集まっているんだ。みんなでお茶したりおしゃべりしたりしてるから、いつでもおいでよ。歓迎するわ。ありがとう。すごく嬉しい。最近は結構増えたけど、女の子のプレイヤーは少なくて。男の人ばかりのスコードロンも多いみたいですね。そうなの。マスコット扱いされるのも嫌だから、特定のスコードロンには所属しないようにしていたの。もクレアの気持ち、私もわかる気がする。能力以外の部分で評価されるのってあまり好きではないわ。私も同じ。何よりちゃんと自分自身の力でトップを目指したいから。しっかり目標を持っているんだね。応援するよ。私も。お手伝いできることがあったら何でも言ってくださいね。みんなありがとう。ずっと前から女の子プレイヤーの友達が欲しかったんだ。だからこうやってみんなと知り合えただけで十分幸せというか、もうなんて言ったらいいんだろう。Yeah, that's actually kind of a thing. If I were to label a lot of people out there, I'd say that the male to female gamer ratio would be that males would probably be a little bit more dominant over the females, because sometimes males can be a bit more vulgar, or they probably have like no life that they could do, and sometimes if they're YouTubers, YouTube is basically like their one way of making money. So that's one thing.
But anyway, let's continue on with this game. I know there are a lot of points that I can make on this. なんか私まであんたのラッキーをもらっちゃったみたい。ありがとうね。今日はとっても楽しかったわ。おい、ちょっと外に行ってみないか。Here we go. This is what gave me the hype.「急にパーティーに誘って悪かったかな。想像しくてびっくりしただろ。口が悪いのもいるけど、みんな気のいい連中だし頼りになる。今度改めてちゃんと君ってさ、ソロタイプだろ。そりゃ昔の俺みたいなフレンドゼロとは違うだろうけど、なんとなく近い雰囲気を感じたんだ。君がアファシスをかばった理由を聞いた時、妙な親近感が湧いたというか。俺はどちらかというと効率重視タイプだし、普段は理屈で物事を考える方なんだけどさ。それでも考える前に体が動くってあるよな。そういう時の理屈は後からついてくるんだよ。君もそんなところがあるように見えたんだ。うん。きっと君にとってあのアファシスは会った時から大事なものなんだよ。って全部俺の勝手な考えだけどね。外れていたらごめん。それならいいけど、ゲーム初日からそんな大切なものに巡り合えるなんて、君は本当にラッキーだな。一つ聞きたいんだけど、いいかな。仮想と現実の差は何だと思う？ Oh, I 世 just 間 got で the は chills. 仮想 VR 空間はまがいものだっていう人もいる。俺はそうは思わない。だって俺たちは今ここで生きているんだ。この広い世界を自分の力でどこまでも行く。ワクワクしないか？だろ？やっぱり君は俺と同じタイプの人種だ。ようこそ仮想世界へ。I'm sorry that it's not giving you guys the music and opening because it's like not yet implemented for broadcasts, I guess. Damn. You guys could probably look up the opening to Sword Art Online at the on YouTube.
Alright, now since Master, that okaeri we're nasai. back to this again.ここはマスターの部屋で、私はマスターのアファシスです。だからこの部屋に私がいるのは当然です。なんといっても私はアドバイザー、通称アファシステムタイプ X ですから。とにかく私はとても利口なサポート AI であり、完全無欠の金庫なのです。そういえばチュートリアルはまだしていませんでしたね。しっかりお勉強して私を有効活用してください。クレジットやアイテムの管理、部屋の掃除から友達の少ないマスターの話し相手まで何でも頑張ります。何か聞きたいことはありますか？Okay. I am actually a very fast reader, so that's why I skipped through a lot of this. 出かける前には準備を万全にしましょう。外は弾丸飛び交う戦場ですからね。あ、街の中は安全です。他者を攻撃できるのはフィールドか指定の場所のみです。まあどんな場所でも私がいれば安心です。敵が出てもズキューンバキューンババババってやっつけます。さあカスタマイズポイントを使ってマスターや私のステータスを成長させてください。ステータスは戦いだけではありません。強い武器や防具を装備するのにも必要です。まずは私の素晴らしいステータスを見てみるのです。おかしいのです。なぜこんなにヘナチョコなのですか？マスター、私では自己解決できません。今すぐ対策を。修理工場、異常事態です。スキルがほとんどありません。ミサイルを射出したりお金を増やしたり爆笑ジョークを披露するスキルがないのです。あ、原因が分かりました。マスターがヘナチョコなせいです。私は正常、全く問題なし、オールグリーンです。マスターがヘナチョコなのはただの事実です。落ち込まないでください。アファシスはサポート AI なので使用者であるマスターより強くなれないのです。だからマスターが強くなれば私も強くなれます。頑張ってください。では続いてマスターのステータスを見てみましょう。That's telling us about equipment, leveling up, stat growth, and Arvasis enhancement, skills, item box, editing a party, help screen. No. マスター、メールが来ました。メニューを開いて。Okay, message from Kuriha. SBC クロッケンですか。We'll have to go through everything Kuriha wants us to know, and then we're actually... Oh, actually, we're free right here. So basically, here's how I think of this as...
basically similar to like Sword Art, or basically similar to Dark Souls and Bloodborne. So each stat has their own different effects. Like for Dark Souls, for Dark Souls 2 actually, Dark Souls 2 and I think, no, just Dark Souls 2. For Dark Souls 2, strength is actually connected to your ability to wield stronger weapons and your health. It's kind of similar to dexterity, which is basically controlling your weapon and optimizing its attack potential, and it also increases your health, but by very little though. As you can see, we have attack and defense. So what I would normally do is I would go for this, this, and this right out the gate, which is actually a pretty good tactic. If you can upgrade those three to say like 15, you can start on these and work your way up to like 15. But you gotta note that if okay, so since 1 is basically like the base stat requirement, basically if you have, it goes from 2 to 15. Which means from 2 to 15 you're only going to be able to use 10 CP. Which CP actually stands for character points. And as you can see, my defense went up by 8. My health is up by 40. So just focus on those skills until you get those skills up to 15, then you can work on intelligence, agility, and luck. Speaking of, healing bullet is always going to be a #1 thing that's always going to be unlocked. You can unlock these two right off the bat. Certain ones you need certain skill requirements to unlock and use. So since we only have those two, we can use this one, this one. Dash attack is not really a good thing to use, so we're going to swap that out for concentration. We can go ahead and... What? Oh man. Alright. This is our friends list for right now. You can also use this to add people as friends. This is the weapon shop, treasure, or this is basically like the hub for like getting sub-quests, hunting quests, unique enemy quests, and treasure quests. These are the only 3 treasure quests available, so we'll just accept those out of the gate, but we'll work towards those later. There's none in there, except that one, except that one,
Basically what we're doing is we're accepting all of them because that's how we're some extra XP. We only have a certain amount of credits that we could spend, so we can't go on the cheap side of things. Which basically means that we're like flat out broke. One second. Alright.遅いじゃない。私を待たすなんていい度胸ね。ほら、さっさと行くわよ。まずはこの辺りを回ってみましょうか。GGO の設定は知ってる？勉強済みってわけね。It's just gonna make us go through.今日は私がいるからいいけど、ちゃんと道を覚えてよ。グロッケンはおい、あんたの連れているそれってアファシスだろ。よく借りたな。レンタル代結構高いだろ。私はタイプ X です。マスターからお金は取りません。俺タイプ X なんて初めて見たぜ。本当にいるんだ。すげえ、キャプチャーしてもいいっすか？タイプ X ってマジかよ。超高性能 AI って噂だけど、どうなんだ？その通りです。私はとても利口でレアなのです。マジすげえ。いいな。どうやって入手したんだ？確実な情報なら10万出すぞ。どうだ？ちょっといいですか？そのアファシスタイプ X ですよね。それがしレアアイテムのブローカーやってまして、タイプ X なら30メガクレジットを出すという方がいるんですよ。悪くない話だと思いますがいかがです？ 30メガクレジット？日本円にすると30万円だよ。Hello. Thank you for watching. ダメです。私はマスターのものなのです。そうですよね、マスター。当然の結論です、マスター。Ah, really? You have Fatal Bullet?「残念です。もしその気になったらそれがしに声をかけてくださいね。」I always hated that.
GGO ってこんなに男臭いんだろう。これでも最初の頃と比べたら女性だらしいけど。ここがショップターミナル。品揃えはまあまあ。初心者に必要なものは揃っているわ。ねえ、ちょっと寄っていこうよ。私消耗品を買ってくるから、とりあえず自由に見て回ってて。購入に迷ったら私に相談してください。マスターに現実を見せてあげます。ステータスに合わない武器は使えないし、予算管理は大事です。無駄遣いをしてはいけませんよ。君たち買い物？ NPC ショップでは大したもの買えないよ。俺レアアイテムをいくつか持っててさ、格安で譲るからどう？いい人ですね。ありがとうございます、おじさん。いやいや。で所持金はどのくらい？やめときな。半端な知識じゃ騙されるぞ。失礼な。私の知識は完璧です。おじさんその2。おじさん？しかもその2かよ。自信があるなら止めないが、そいつは前もニュービーをカモにしていたんでな。Okay, sweet. So, what level are you? プレイヤー同士、情報で勝負するのは全くありだ。だけどよ、ニュービーは所持金巻き上げられちゃお手上げだ。せっかく銃好きが集まっている GGO なんだ。そういうつまんねえ理由で去られちゃ寝覚めが悪いってもんだ。だろ？はあ、バザルト嬢さんに見つかったのが運の尽きか。諦めて撤退するよ、今回は。I think that's actually the highest level that you can go right now is 270. I think it's either 270 or 275. 今回は？お前も食えねえやつだな。なんかあった？まさかプレイヤー間でバイバイしてないよね。信頼できる相手以外とやると痛い目に遭うわよ。300, huh? Wow. 危うく騙されるところでした。そこの親切なおじさんその2に助けてもらったのです。おじさんその 2？ おいおい、まだおじさんかよ。俺様にはバザルト女王って名前があるんだぜ。お前さんたちがあまりにものんきな雰囲気だったからよ、ついおせっかいやっちまった。何
だっておかしいです。銃が好きな人に悪いやつはいないはずなのです。お、いいこと言うね。まったく同感だぜ。確かに銃好きに悪いやつはいねえ。あのプレイヤーもがめつい商売をしているだけで気はいいやつだが、剣使いはダメだ。しかも女の子に取り囲まれている剣使いは最悪だな。おっと、喋りすぎちまったぜ。男の世間話ほどダサいものはねえ。じゃあな、あばよ。助けてもらってよかったね、レイちゃん。あのバザルト・ジョーって名前、ランキングで見たことがあるわ。 GGO らしいガンマンさんでした。顔はおじさんだけどいい人です。そうね、 GGO プレイヤーらしいというか、こだわりが強くてモテなさそうなタイプって感じね。Okay, so, I have a question for you. Would you rather have to live in a future where something like Sword Art Online would exist, or would you prefer the way things are and progress a little bit further? Yeah, 久しぶりだね。と言っても再会を懐かしむほどの時間ではないけど。覚えていてくれたんだ。ありがとう。でもさん付けなんてしなくていいよ。多分年もあまり変わらないだろうし。ああ、僕がみんなを君と呼ぶのは訳ありでさ。呼び捨てにすると勘違いしちゃう女の子が多くて。なんてね。冗談だよ。半分くらいは。それでさ、君に一つ聞きたいことがあるんだ。君はどうして NPC のアファシスを助けようとしたんだい？この前の大会の録画データが手に入ってさ、参加者の戦いの様子を見てみたんだよ。その中で君は切りかかるキリト君と戦おうとすらせず、アファシスをかばうことに専念しているように見えた。確かにアファシスはレアアイテムだけど、君が殺されたら手に入れられないだろう？それともあの時点でマスター登録が済んでいたのかい？あの大会の中で君のあの行動だけが理解できなかった。なんだろう、感覚的な話は好きじゃないけど引っかかっているんだ。もしよかったら理由を教えてくれないかな。へえ、彼も僕と同じところに興味を持ったのか。まあ彼は現場に居合わせたわけだしね。それで君は何て答えたんだい？君は理屈によらず動くことができるのか？失礼。まずは礼を言うべきだね。大した知り合いでもない僕の質問に虚偽や誇張を加えることなく答えてくれた。君はいい人だ。マスター、ここにいたんですね。クレハが探してますよ。おっと、用事の途中だったのか。
じゃあ僕は失礼するよ。また会えるといいね。He's an oddball. I am just realizing this now. Madara Godly Uchiha, is that like something you got from Naruto? Okay. SBC グロッケンの主な施設はこんなところよ。変なおじさんもいたけど面白いとこでしょ。他にもいろんなショップや情報屋がいたりするけど、その辺は自分で探してみた方が楽しいと思うわ。一周するだけでも結構歩いたわね。これからどうしようか。どこかでお茶でもする？マスター、メールが来ました。キリトからです。Okay. From Kirito, okay. Getting used to GGO,いいじゃない。早速行ってみようよ。Alright. Alright, so, whereas how I'm reading these comments when, they're, like, appearing as notifications for, my YouTube broadcast, I'm actually using my phone to, read these comments, so I don't have, the comments on the side of the screen where it with that box, because I don't like that box at all.お邪魔します。キリトさん、いらっしゃいますか？こんにちはです。いらっしゃい。道に迷わなかった？いや、ちょうどよかった。今みんな集まっているところでさ。Oh, okay, so, you say that the max, level cap is 300, but sometime in the past, when I got done, playing this game, I read somewhere that the max level cap was around 275. So did they just update the game,
recently after that, or was it always a thing? この前の打ち上げではろくに紹介もできなかったから改めて挨拶させてもらうよ。私から行きます。私はリズベット。 GGO では武器を改造したり強化するなら声かけてね。もちろん手数料はいただきますけど。ほう、手数料か。ぼったくられないよう気をつけるんだな。Oh, it actually tells me when the last time I played was. I'll check here in a bit after I get done with these introductions for these characters. いやあね、商人さんと違って私は職人なの。値段はいつも適正価格よ。私はリーファー、仲良くしてね。特技は空を飛ぶ速さなら誰にも負けないんだけど。空を飛ぶ？あ、もしかして ALO？ そうそう、アルブヘイムオンラインっていうファンタジー系の VRMMO をやっていたの。そこではね、プレイヤーは妖精になって自由に空を飛べるんだ。もちろんこっちの銃の世界も楽しいけどね。ディーファさんの気持ちわかります。今までは剣や魔法がメインだったからここは新鮮ですよね。私はシリカと言います。この子はピナ。ピナちゃんってもしかして新規実装されたペットじゃないの？かなりレアなのにもう手に入れたなんてやるわね。ピナは私と一緒にコンバートしてきた子なんです。確かに珍しい子なんですけど GGO 生まれじゃないんですよ。でもいくらレアとは言ってもシリカみたいにペットと一緒に行動してる人なんてほとんど見かけないわね。ペットは戦闘に参加するわけじゃないし GGO だと戦闘にコストをかけたいってプレイヤーの方が多くて。わかるぜ。リアルマネーが関わってくるとコストについてもシビアになるよな。俺もこの銃弾で昼飯代だなとかついつい計算しちまうし。そうなのよ、レアドロップを狙いに行くのもコストがかかるし。同じレアものだったら GGO のプレイヤーは武器を取るわね。あとペットって何よりも費用がすごくかさむらしくって、完全に高レベルプレイヤー向け、やり込み要素らしいのよね。そういえばピナがいつもよりたくさんご飯を食べるような気が。ピナ、もしかしてもうお腹が空いちゃったの？私ピナのご飯代のために頑張りますから、いっぱい誘ってくださいね。よろしくお願いします。そしてこちらがシノンよ。特技は狙撃かな。よろしく。シノノンの狙撃の腕前はトップクラスよ。3000メートル先の標的に当てちゃうんだから。3000メートル？ありえない。普通はせいぜい1000メートル先くらいだよね。はい、これはプレイヤースキルで補正しないと不可能に近い行為ですね。かわいい。こんな小さいアバターあるんだ。150センチくらいの女性型アバターがあるとは聞いていたけど。こんにちは、ゆいです。こ
この前パパとママと戦った方たちですね。パパああ、ユイは俺とアスナの子供なんだ。こら、あまりリアルのことを聞いちゃマナー違反だよ。正直すごく気になるけど。Okay, Madara. You can go ahead and ask me more questions that you want me to answer, and I'll answer them. 一応言っておくけど、まだおじさんと呼ばれる年ではないよ、絶対に。ねえキリト君、この人たちになら話してもいい？そうだな。実はユイは外部からログインさせた AI なんだ。ザスカ、運営会社には内緒にしておいてほしいんだけど。驚きました。ユイは人間ではないのですか？ああ、人間のように見えるけどアファシスと同じ AI なんだ。ステータスを見る限り GGO のプレイヤーと全く同じみたいだけど。GGO に連れて行くためにアカウントを取ったんだよ。ちゃんと月々の接続料も払ってる。よくわかりませんが、そんなこともあるんですね。知らないことばかりなのでいろいろと教えてください。はい、アファシスさん、これから仲良くしてくださユイちゃんとは以前プレイしたゲームで出会ってね。それからずっと私とキリト君の大事な子なの。そうなんだ。 AI って聞いて驚いたけど、キリトさんたちの家族なんだね。よろしくね、ユイちゃん。い。はい、よろしくお願いします。で、まあ俺とアスナは結婚しているんだ。あくまでも前のゲーム、それもシステム上の話だけどね。 GGO にも結婚システムがあればいいのに。ああ、そういうタイプのゲームではないような。おい、そろそろ俺たちも紹介してくれよ。おっと、忘れてたよ。おいキリト、しょっぱなから扱いひでえぞ。悪い悪い。こっちの大きいのがエギル。ナイストゥーミーチュー。この前は急に武器を売ってくれと言ってしまって悪かったな。 UFG についてザスカーから発表があったのは知っているか？今後はレア武器とし Hello, て person 実 number 装されるそう 2だ。 that's watching the stream. I say number 2 because person number 1 is me looking at my live chat on my phone. 俺も近いうちに手に入れてみせるからレクチャーしてくれよ。最後に出てくるのが主役ってもんだよな。俺の名前はクライン。このメンバーの要、頼れるお兄さん、ム Guess that ードメ person ーカー。 left. GGO 女性プレイヤーの熱い視線を一身に集めるのがこの俺。Like in a game chat party or like a in-game party? ちなみに絶賛彼女募集中。
Oh, party chat. No, I'm actually looking at my live chat.クライン、あんたというやつはこの冷え切った空気どうしてくれんのよ。ほんとすごく寒いわ。ひでえ。シノンさんの氷の視線が身にしみるぜ。ここにいるのはこれで全員かな。他にも仲間は何人かいるけど、今度また紹介するよ。キリトさんのスコードロンの名前は何ていうの？スコードロンは作っていないんだ。狩りに行く時とか必要に応じてパーティーを組んではいるけど、みんな付き合いの長い連中だからスコードロンのシステムはあまり必要ないかな。Okay, so before I make my selection here, I want to ask you, when you play Sword Art Online, do you play on PlayStation 4 or Xbox? Because I'm using my PlayStation 4. Okay, so what is your gamer tag for PlayStation 4? Death Gun, huh?なあ、今までいくつかのゲームを一緒にプレイしていたんだけど、剣や魔法のファンタジー系ゲームばかりだったんだ。だから眼系の GGO に興味があってさ、みんなも来るって言うからまとめてコンバートしてきたんだよ。でもキリト君はここでも剣を使っているけどね。銃だって使っているさ。サブウェポンだけど。はいはい、それよりまだ本題を言ってないよ、キリト君。ああ、そうだった。君は GGO に来て日も浅いだろ。よかったら俺たちがシステムやスキルについて説明するよ。この前のパーティーはとっても楽しかったから、みんなあなたたちと仲良くなりたいなって思っているの。
だから気軽に話しかけてくれると嬉しいな。よかったじゃない。 GGO は独自のシステムが多いからいろいろ教えてもらいなよ。仲間は町にもいるから見かけたら話しかけてみるといい。面白いネタが聞けるかもしれないぜ。Alright. That ends that tidbit right 俺は there. SBC グロッケンを案内するよ。ここは迷路みたいに複雑、裏道から変なショップまで全部教える。あ、ごめんね。私がもう案内しちゃった。変なショップは知らないけど。そうなのか。参ったな。俺はあんまりクラフト系のスキルは持ってないし。あ、カジノにでも遊びに行くか。この間あるゲームで大儲けしてさ。Alright, give me 1 second here. It'll take me just a moment. So are you playing Alicization? So you are the one called Death Gun Uchiha, right? Kirito-kun、変な遊びを教えちゃいけません。Oh, shoot. .わかったよ。ふには言ったかな。場所の案内だけしたけど。じゃあ総督府の端末ターミナルの使い方はまだだよな。早めに覚えておくといいぜ。大会やクエストの受注とか何かと使うんだ。よし、決まりだ。俺についてきてくれ。Oh, so you are the one on YouTube called Madara Godly Uchiha, right? Sweet.
この総督府ではクエスト Well, の受注ができるクエストオーダーターミナルや that フ doesn't ィールドに移動 change できる your 転送ゲートが設置さ YouTube れてい name る。 though. Yeah. So you said that the level cap's at 300. 今まで受付はターミナル相手で Alright, 弾 give け me a なかったん second. だけ I'm ど almost 大型アップデート以降はアバシスが done 配 with 置さ these れるようになった character んだ。 lectures. 会話できるアバシスが入ったおかげで使用の確認はしやすくなったよ。じゃあまずは Oh, the abyssal dungeons. あそこにある受付では共闘クエストを受けることができるんだ。パーティーを組んで強敵と戦うクエストなんかがあるな。Probably. そんなに緊張するなって。俺でよければ一緒に行くから。よかったらパーティーに誘ってくれ。 I wish they would have made this game a little bit more multiplayer-like. あっちのターミナルではクエストの受注もできるし、武器 As や弾薬を購入 in するこ not ともで just きる take な。 on just bosses, basically take on like multiple AI. 俺は貢献使いだからあまり困ったことはないけど、弾切れには気を Yeah, つけろ pretty よ。 much. あのアファシスに話しかけると自分の賞金ランキングを教えてくれる。探索フィールドに出てバトルをすると成果に応じて賞金がもらえるんだ。賞金は SBC グロッケンに戻るときに生産されるからな。賞金ランキングを上げるといろいろと得点があるらしいな。モンスターを倒したりアイテムを取得したら積極的に話しかけてみる。 Yeah. Honestly, for me, it's like kind of hard to produce content that people might like to watch. 積極的にって言っても普通に話しかければいいからな。クラインみたいに口説きにかかる必要はない。俺の仲間も同じことを言ってたよ。でもクラインのことだ。もしかしたら何か起こるかもしれないぜ。Yeah, that's true. 総督府の基本的な機能はこんなところかな。クエストはどんどんやっていって損はないよ。ちょうどシノンたちが来ているな。シノンたちにも声をかけてみてくれないか。いろいろ質問をしてくれれば喜ぶと思うよ。みんな。Yeah, but what's cool is there are items that actually grant extra XP, which is pretty cool. Alright. To this game. Oh, no. Like I said, I've beaten this game before. Yeah, for YouTube, because I tried doing different stream, and apparently I can't do it because
it has not been updated to do so. Hang on. I just went to the main screen. Here we go. Start game. Yeah, the one character that I have is a level 86, but that's for like that's not the Mask of the Abyss. That's just like experience farming, I guess. Mm-hmm. Here we go back. There's the Abyss Dungeon lobby. Yeah, one character's level 86. Whoa, what the hell? Yeah. As for the Mask of the Abyss, which is basically the DLC, that level's 151. It probably... It probably started out as a DLC, then it turned into an update. Because if you think about it, a lot of games out there are kind of like tired of making DLCs, so they just prefer to transfer everything from DLC to update. Yeah. Outro. Thank you guys so much for watching. If you would like to see more, please don't forget to leave a like down below, comment, and subscribe if you want to see more content like this. I promise I won't disappoint. Our journey is only starting on Sword Art Online Fatal Bullet. So I will see you guys later.